Welcome, ladies and gentlemen, to Baan Prai's authentic Thai cuisine cooking demonstration. Baan Prai as seen on UPC's Dublin's Dining Guide. Now, for this demo, we will be showing you the ingredients and the method of how to cook your very own Neur Sa Moon Prai, which is beef stir fry with Thai herbs. And here today with us from our Leopardstown restaurant, we have head chef Watradin, who is a very experienced, authentic Thai chef, who'll be showing us how to cook this dish right here. So don't worry, if you miss any of the points, we will be putting it up on our Facebook page and our website, which is www.banthai-restaurant.com. Now, sawadee krap, Nawat. Sawadee krap, sawadee krap. How are you today? Good, krapผม. You excited to show these people how to cook an authentic Thai meal? Yeah, I do. Okay, let's get started. So, now take it away. What's in? ผมต้องการจะโชว์ว่าเครื่องปรุงก่อนครับผมมีพวกข่าตะไคร้ครับผมข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็พวกสมุนไพรทั้งหมดครับผม So Chef Watradin is going to explain in Thai and I will be translating it. So basically he's saying the raw ingredients, there's many traditional Thai herbs here. We have the likes of galangal, lemongrass, kaffir lime leaves, the fresh chilies, sweet basil, and shallots, white pepper, garlic, coriander. So these are the main traditional Thai herbs that you'd find in one of these dishes. ครั้งแรกที่เราจะเริ่มทำเราต้องมีเนื้อครับมีเนื้อแล้วก็หั่นสไลด์บางๆครับผมเนื้อหั่น So he's already pre-prepared the beef, and basically he just said that if you can slice it as thin as possible, this will make for an easier cooking the dish when you're preparing it. เราจะใช้เนื้ออะไรครับเป็นเนื้อท็อปไซส์หรือว่าฟิลเล่อะไรได้หมดครับผม So generally the recommended beef to use would be filet beef. And, you can also use any other type of beef if you like. It's up to the person really, down to your own personal preference. เครื่องปรุงก็มีน้ำมันหอยครับผมน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำตาลครับ So some of the flavorings would be oyster sauce, light soy sauce, and sugar. So it's very simple, very small amount of ingredients that you need. เราก็เริ่มคลุกก็ตั้งไฟครับตั้งไฟแล้วก็กระทะให้ร้อนนิดนึงแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปครับผม So he's just saying that make sure the wok is nice and hot, and we'll put a little bit of cooking oil in, maybe about half a wok spoon. Just let that heat up now for a minute. แล้วก็ใส่เฮิร์บลงไปครับผมใส่เฮิร์บลงไป Now and we're putting in the herbs, which are all pre-prepared, chopped up finely, and we're going to let that cook for about 1 minute. Just until you get the nice aroma from the Thai herbs that come out of the wok. Just have them maybe half done. So about 1 minute now until we start getting that nice authentic Thai aroma. Now in we go.เราจะคั่วให้เฮิร์บหอมก่อนครับให้มีกลิ่นหอม So we're just going to mix it around now in the wok just until we get that nice smell. เราจะใช้เวลาประมาณนาทีหนึ่งครับผมคั่ว Just about 1 minute now. พอเรารู้สึกว่าได้กลิ่นหอมออกมาครับเราเลยเติมเนื้อลงไปครับผม Okay, so once we get that nice smell and you can really get a nose full of that, we're going to put the beef in now. เนื้อลงไปผัดครับ Starting to get hungry. เราจะผัดเนื้อไปเรื่อยนะครับผัดไปเรื่อยจนเนื้อแต่ว่ามีเดียมคุกแล้วก็เราถึงจะเติมซอสอีกทีครับผม Okay, so head chef Watradin from Leopardstown is just explaining that we're going to cook it to about medium for the beef, and then after that we are going to start adding some of the sauces. So again, don't worry guys, if you miss any of the points, we will be putting it up on our Facebook page and our website, which is www.banthai-restaurant.com. พอเราคลุกสมุนไพรกับเนื้อเข้ากันนิดหน่อยแล้วครับแล้วก็เติมน้ำซุปลงไป
ติมน้ำซุปลงไปครับผม Now, once that's cooked for about a minute or two, we're going to add some broth, preferably chicken broth, soup with some vegetables. เติมน้ำซุปลงไปเพื่อจะให้พวกเนื้อพวกอะไรไหม้ครับผมแล้วก็ So we're going to cook that now until the herbs are just slightly burned, not too much. So you just have to be careful and watch the dish as you're cooking it.เราจะคลุกไปเรื่อยๆจะมีกลิ่นหอมมาได้ประมาณสักhalfคลุกครับhalfคลุกเนื้อแล้วก็เติมน้ำตาลลงไปครับผม Okay, so it's about half cooked now, the beef, and we're adding in some sugar to flavor. ถ้าใครไม่ชอบน้ำตาลไม่ต้องเติมอะไรครับผม So anybody that doesn't like the sweet flavor, you can hold off on the sugar if you like. เพราะว่าน้ำมันหอยของเราอย่างเดียวก็ใช้ได้บางครั้งแล้วก็เติมซีอิ๊วขาวลงไปครับอย่างนี้ Now this is the light soy sauce, and again you can get any of these ingredients at your local Asian supermarket. จริงๆแล้วเรามีน้ำมันหอยอย่างเดียวก็ใช้ได้แล้วครับผมถ้าเราไม่ต้องการเครื่องปรุงมาก So if you don't want too much flavor, you can use just the oyster sauce, which is what Chef Watrin is explaining. เราจะผัดด้วยเกลือก็ได้ครับเกลือก็ซีอิ๊วขาว2อย่างก็ได้กับเนื้อ And if you don't have oyster sauce, you can use salt and light soy sauce instead. So again guys, stick around and you'll be able to taste this lovely dish, traditional Thai herbs with beef. Now in goes the oyster sauce. Let that simmer for a few minutes. หลังจากเราเติมเครื่องปรุงมาแล้วเราจะคลุกประมาณสัก2 นาทีครับเนื้อจะสุก So after about 2 minutes from when you put in the sauces, the beef should be nearly ready to be served. เราจะคลุกจนซอสเข้าซึมเข้าไปในเนื้อครับเพื่อว่าจะให้เนื้อมีรสชาติดีขึ้นครับผมเราจะใส่เวลาประมาณ2 นาที So we're going to let the beef sit in the sauce for about 2 minutes just so it can absorb all of the nice flavors that have been released from the traditional Thai herbs. Again, that was the likes of galangal lemongrass, kaffir lime leaves, shallots. ในช่วงจังหวะที่เราจะคลุกเนี่ยเราจะเปิดไฟให้ขึ้นเต็มที่ครับผม So after we put in the beef and we've let that cook for a few minutes, you put the wok onto full blast, so it's starting to, really cook very strongly. So up until this last point, you generally want to have the wok maybe on medium heat. But just make sure it's quite hot before you start. พอเนื้อสุกดีนะครับเราเติมพริกลงไปครับผมเติมพริกชิลลี่ Now, once the beef is cooked, we're going to put in the chilies. พอเรารู้ว่าเนื้อสุกดีแล้วนะครับเราจะเติมบาซิลลงไปประมาณครึ่งนาทีก็ขึ้นได้ครับผม So once we put in the chilies and the beef is cooked, we can put in the sweet basil and let that sit for maybe about half a minute and then it's ready to be served. So those of you just joining us, this is a cooking demo from Baan Thai restaurant at Taste of Thailand. And this is Neur Sa Moon Prai, which is beef traditional Thai herbs. Stick around, you can taste this lovely dish. And be careful guys, if you're not used to spicy food, this might be a little out of range, but if you had spicy food before, you should be okay. I'm sure you can find a glass of milk somewhere. ครับผมกินธรรมดาได้ครับข้าวก็ได้ครับผม Yeah, that's looking lovely. Here we go. Now, thank you very much everyone for watching. And you can gather around now, get a taste of this lovely dish. Thank you everyone.